Bia kɛ mal. Lär mɛni derɛ wä kä Nuɛri tin te rol Buny. Ɛnɔ, jɔw mi ca lat mi go̱o̱r liɛŋ. Ɛnɔ, ɛ report mi cä jek mi go̱o̱r ɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Ca lat ni ɣöö dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi te kä Gambela rol Ethiopia. Ɛ wa deri jalu deri tit ɛ mɛth. Jalu deri tit, ca lat ɣöö tëëkɛ kuäär Bunyä mi la lät. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ɛ wa lɛt ɛ kä telecommunication kɛ jɔw ran ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ. Ram kɛl mi lät. Kä ram mɔ ca lat ɣöö ca yiëëdɛ, ca jɛ bath. Na ɛ wa bath kɛ yiëëdɛ rɛy rɛɛk. Kä wut ɛmɔ ɛ wut Bunya, wa nɛy ti kɔn ɛ näk ɛ wa näk ɛ bär. Ɛnɔ, wa lɛtdɛ kä Ethiopian Federal Telecommunication, ala lɛtdɛ kä telecommunication. Wa tɛmɛ mi lɛ rɔɔdɔ. Just ca text kiɛ ca lath kä social media cɛ jɛ cu jek, ɛnɔ mi go̱o̱r ran wä derɛ mɛn tuɔɔk derɛ jɛ ŋa̱c, 'cause lɛr ni ciaŋ la kɛn kɔn kɛn kiɛ la kɛn kɔn tek. Dee ram mi te rol Buny, derɛ mi ci nɔmɔ derɛ jɛ ŋa̱c ɛnɔ dee run gaŋ. Gambɛl kɛn kɔn ni̱n ti̱ti̱, ŋäc kɔn ɛ la bitdɛ la tëëkɛ mal, but mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wee tuny rɔɔdɛ, la jɛn riɛk mi di̱i̱t, especially mi cɛ tuɔɔk kä ni ɣöö ci bɛr ci ɛ kac kä Buny. Nɔ la tëëkɛ riɛk ti tuɔɔk, you know. Nɔmɔ ca la do̱ tuɔɔk ɛ pan diɛw jɛ thiaŋ, cɛ mi tuɔɔk ɛ thiaŋ diɛw jɛ. Kɔn walɛ ɛ cäŋ kä 4 kä pay 8 ɛn tɛm. Ɛ la Monday diɛw jɛ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ pan kɛ Sunday dɔ̱ŋ tuɔɔk kɛ thiaŋ. So jɔw mɛ ɛ mi go̱o̱r ɔ dee raan dee rɔ tekɛ ŋäcdɛ kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mi dee lɛ wä tuɔɔk kä raan mi kɛn ɛ liŋ. Mi la luth piny kiɛ tëë gua̱l a wi̱i̱ thi̱n cɛ go̱r ni ɣöö dee raan dee rɔ luth piny. Ɛnɔ, dee raan dee rɔ nɔmɔ dee rɔ jɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ci mi ci rɛ mɛ cɛ tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Ca lat ni ɣöö ci yiëëdɛ ram mɔ cɛ jiɛɛn, you know. Dee yɛn tɔ̱tɔ̱ dee yɛn kɛ ŋa̱c. Diɛw jɛ report mɛni, mi bee, mi gɔr bä nyuak a yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Nɔnɔ, ram kɛl, lɛn mi di̱i̱t, by the way, lɛt ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱ diɛw jɛ, banɛ full information banɛ kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kä ram mi dan ca lat ɣöö ca näk. Ram mɔ wa cɔalɛ Desalegn Alemayehu. Thurdɛ tëë gua̱a̱th, but cɛn bä nyuak a yɛ kɛl, but ni liɛŋ ni story mi dan lɛ rɔɔdɛ. Wanɛ mɛ lɛr jɛ thil lɔaac kɛ kui̱ Buny ŋä mɛ naan ca näk kɛ rɛy wec kä Gambela. Jɛn ram mɔ mɔni, wa lɛn mi di̱i̱t, gar mi cɔalɛ Desalegn Alemayehu, lɛn mi di̱i̱t. Nɔnɔ. Wa jɛn na̱kɛ jɛ kɛ jɛn kɔr gua̱th in pay wä ci kɔr ti kɛ tha̱a̱ŋ bäkɛl diɛw jɛ kɛ jɔw ca lat kɛ jɛ. Desalegn wa jɛn jälɛ, you know, kɛnɛ ciëmani diɛw jɛ, jälɛ kɛnɛ däman, jälɛ kɛnɛ ciek däman, you know, wëë kä Bar Mado ala wëë kui̱ yiër. Nɔnɔ, ala kui̱ yiër kä Gambela, la na wi̱i̱ a kut mi go̱r wi̱i̱ kä gɔt derɛ, ala jɛn lɛtdɛ kä Majang zone, ala kä Majang zone lo wi̱i̱ kä gɔt derɛ warida. Kɛnɛ wa jäl kɛn kɛ ba jiac. Nɔnɔ. Wa mi cikɛ cupɔni, you know. Ko dee kɛn kulɛ wee gua̱a̱rdan dɔ̱ŋ dee kulɛ kɔt thi̱n. Nɔnɔ. Wa cu nɛy ti buɔ̱n dhɔɔli bär ti ca rɛn rialikä. Cukɛ yuk kɛny raar, you know. Wa kɛ nhiam kɔn kɛn naŋ ni telephone kiɛn. Cu kɛn gua̱n ba ja̱ckä la ci kɛn kuak ramdan jäl kɛ ba ja̱c. Nɔ ci kɛn telephone ci kɛn ɛ ka̱n. Then cukɛ wä kä Desalegn. Wa kɛn cɛ kɛ ŋic. Kä cu ruac kɛ kɛ thok bär, 'cause ŋäc kɔn Buny ti ŋuan ŋäc kɛn thok bär right now kä Gambela. Alɔŋ. Okay. Cɛ kɛ jiök ni ŋu mi naŋ yɛn kuakä kɛ jɛ mɔni. Kä ŋäc yɛn ɛ. Cu kɛn jiök jɛn ɣöö ci nɛy diɛɛr. Wan wen ɛmɔ ci kɛn ɛ cu pi̱m, ɛnɔ kiɛ ci kɛn yɔ̱t dɛrɛ. Kä ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n, by the way, kɛ ti gua̱n ba jiɛc kä tëë thi̱n, kä ti ciek ti tëë thi̱n. You know. Ca wut i̱ cɔal kɛ mɔ Desalegn ni ɛn gua̱th mɔ cua i̱ wä näk kɛ kɛn. Nɛmɛni ɛ mi lɛr rɔɔdɛ wa kɛn dee kɛ kulɛ kɔt lɔ wä kä Gɔdɛrɛ la Gɔdɛrɛ tëë ɛ Majang zone, you know, ala Gambɛl, tëë kɛ zone ni ti cop kɛ ŋuan. Kiɛ zone ti ŋuan tëë, kɛn Majang zone tëë thi̱n, ti Nuɛr zone thi̱n ka Nyuak zone diɛw jɛ wi̱i̱ diɔk. Ko Gambɛla tëë kɛ do̱r ti cop kɛ dhieec. Nuɛr ŋuan ni kɛn guɔ̱r kɛ kɛ Bɛr, Bɛr guɔ̱r kɛ kɛ Majang, Majang guɔ̱r kɛ kɛ Komo, Komo guɔ̱r kɛ kɛ Opo. Nɔnɔ. Duno zone ŋa̱c kɛ lo̱ŋ kɛ zone da̱ŋ diɔk. Ko tha̱a̱ŋ nath kui̱kɛ. You know. So kɛn nɛy tɔ̱ nɛy ti kɔn in ku wec la ruac, you know, kɛ Bɛr kä Gambɛla, guɔ̱r kɛ kɛ Nuɛri. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi cɛ tuɔɔk ni ciaŋ la nɛy diaal la wi̱i̱ a mat kɛ thi̱n ba Bɛr ba mat thi̱n kä ba Nuɛr ba mat thi̱n mi dɔ̱ŋ ci Bɛr ci kɛn mi jiäk ci kɛn a la̱t. Nɔnɔ. Ram mi lat kɔn mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mi jɛn, ɛ wut mi la lät lɛt kɛ telecommunication, kä lo ram mi ŋa̱ckɛ cɔalɛ Desalegn. Inɔnɔ. Ko dɔ̱ŋ ji̱n mi ci wä jäli kɛ wäär. Kä dhin ba ji̱ wä pɛ̈th ci ri ŋäc kɔnɛ. Mi ci kɛn mɛ tuɔk ni ciaŋ kä Gambɛlɛ mi ci jal kɛ wäär dɔ̱ŋ ci dee ŋa̱c ni ɣöö bi tuɔk ni, but ta̱a̱dɛ wädɛ. Jɛn gua̱dan kuay lɛ wä pɛ̈th thi̱n. A cäŋ ni dhɔr Nuɛri bä mi ji̱ Nuɛr. Of course gua̱dan wëë tuɔɔk thi̱n wëë tuɔɔk kä ŋa̱t i̱ ala Bar Mado ala Gambɛlɛ mi kona. You know, tëë gua̱n na wɛ kut thi̱n bi kulɛ wä kä Gɔdɛrɛ. Lo ca la guäth ba̱ni kɛ rɛw kä Gambɛlɛ. Gua̱ ba̱ni mi nhiam, tëë kɛ commercial bank duŋ Ethiopia la bank min tekä kä mi cɔal Mazuria duŋ Gambɛla town. And then bi mɔdɔ diɛn bi wä jɛ kä mi cɔal i̱ Metu Mazuria, guäth tɔ̱ kɛn guäth kɔn la na kut thi̱n. A lo mi kut wi̱i̱ kut kui̱ yiër, and then bi jiɛn, you know, bi wä kɛ wäär bi kulɛ wä kut thɔŋ mi kut la kɛn jiɛn kɛ wäär tin wä kä Gɔdɛrɛ, kä Gɔdɛrɛ zone. Bi tin kɔn in jiɛn tin wä kä Nuɛr zone, you know, bikɛ nyɔk, bi na kut kui̱ jɛ mi kɛn tin wä kä Anyuak zone. Mɛn jɛ Anyuak zone bɛ kut tha̱a̱ŋ in kui̱ yiër. Ko lo̱k jɛn wä ba ji̱ lɛn cäŋ kɔn ji̱n wi̱i̱ kä Addis Ababa, la jiɛn kɛ wäär, then bi rɔ moc kɛ ba jɛ, ba ji̱ naŋ. Nɔnɔ. La tuɔk ben wä ba ji̱ pɛ̈th dee a duɔ̱p. Ko cäŋ ni right now, you know, mi ca ji̱ jek dɔ̱ŋ dee kuak dee naŋ. Mi ca ji̱ jek nɔ jäli kä ruaat dee kuak dee kɛ naŋ ɛn raan. Ban mi ci tuɔɔk ko dɔ̱ŋ ba raan ba ji̱ näk mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛ ŋic kɛ ŋäc kɛn ɣöö jɛn ji̱n ramdan ɛn, mɛn ŋäc kɛnɛ. Then thilɛ kɛ choice then ɣöö bi kɛn ɛ näk. Jɛn kui̱ ɛn liŋ ɛn tämɛ ɛn ɣöö ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk. So kual jiök naan ɣöö nɛnɛ. Ko ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pay wä, jiök naath ɛn ɣöö di yɛn ja̱l wun di yɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee rut dun tit. Ko ci dhɔl bär ɛn tämɛ ci kɛn wut buny kä ci kɛn ɛ näk. Wut buny ɛn mɛ cɔalɛ Desalegn, kä ram mi la lɛɛt mi di̱i̱t. Luäk ɛ community ni diaal, kä ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ. Ko ram mi lɛt ɛ Gambɛl, by the way, luäk ni community ni diaal. So jɔw mɛ jɛn dan ci ɣöö dee la̱t ɛn ɣöö ca wut buny kä ca jɛ näk, kä näk ɛ bär, kä ka̱m kɛ jɛ raar kä bajaj, ram mi ŋäc kɛnɛ ca talponi kɛ naŋ, ɛnɔ kä jälɛ kɛnɛ ciek däman, kɛnɛ gɛr ramdan ku bajaj kolɛ gɛr. Jɛn gua̱dan bath kɛ yiëëdɛ thi̱n, wa yath kɛn wi̱cdɛ kiɛ dua̱c kɛn ni dɛrɛ. Ɛ jɛn jɔwdan thi̱n. So mi tuɔk thi̱n ɔ banɛ jɛ lɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th thi̱n bi right now this information mɛn tekɛ kɛ tin kɔn tuɔk ɛ Gambɛl in bia te mal, bye bye.